Ripengrang, da·ode na·simang polkasna video-ko niangbo. Mijalba angni second-o on·gipade bata 49-ko second-o donna gita on·amo. 49-ko second-o on·achim, da·ode ian na·simangna 100% success ong·achim second-ode. Indiba first round-osa success ong·jahamo. Da·alba na·simang niangbo. Anga mingbri mingbonga on·atgen. Da·ode first round-o kal·na gita mingbonga number-ko on·atchengna. 17, 07, 10, 12, 02 mingbonga ong·aha. Dake mingna second-o kal·na gitaba anga da·alde mingbonga on·atna. 13, 14, 19, 04, 09. Iasan da·alde mingbonga mingbonga dake on·atenga na·simangna. Ianko na·simang aim donggenchim ong·ode na·simang FC ba bracket dake na·simang ianko tarie kal·bone.